Aṭas i yeprufitin yes-s tmurt-nneɣ dagi deg lɣerba. Aṭas, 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 mačči d yiwen, mačči d 10, mačči d 100, mačči d 1000. Ẓran tameṭṭut elle est faible, rnu-yas sufella d lɣerba, weḥd-s i tella, ulac lwaldin-is deffir, ulac tafamilt-is, profitin l'occasion. Profitin l'occasion, suffɣen-tt i ubrid. Profitin l'occasion, axaṭer elle a pas le choix. Profitin la faiblesse-nni n tmeṭṭut, nnan-as: "Yya, yya ad nexdem zeg-m akken ayen i ɣ-ihwan." Ṛebbi sebḥanu iwala-ken. Hawa, Ṛebbi sebḥanu ad d-yas wass ad txellṣem. Akken i txedmeḍ deg yelli-s n medden, a mmi-s n tfamilt. Akken i txedmeḍ deg yelli-s n medden. Ad d-yas wass ad k-tt-id-ifk zeg-k. Ma ur k-tt-id-ifk ara deg yessi-k, ad k-tt-id-ifk deg yessetma-k. Ma ur k-tt-id-ifk ara deg yessetma-k, ad k-tt-id-ifk deg warraw-ik. Dagi d ddunit. Profiti deg yelli-s n medden, ad d-yas wass ad k-tt-id-yerr Ṛebbi sebḥanu. Ini-as: "كما تدين تدان." Tameddit i d-qqaren medden lɛeslama. Mačči tura ara d-takim. Ad d-takim après, ncallah. Ad d-ikter Ṛebbi arraw n tfamilt. Ttḥadaret iman-nwen. Xdem ad deg tiṭ-ik, ma yesderɣel-ik kan ad yesderɣel akk wiyaḍ. Akken ur tbeqquḍ ara i weltma-k, ur tbeqquḍ ara i yelli-k, akken ur tbeqquḍ ara i yelli-s n medden. Ttḥadaret iman-nwen, ǧǧiɣ-awen lehna.